Rong ro arlo rat det kemesen kacheleng nangji pulote tovar sitame mesen do nangji. Laso pen ajoksi rong rup kachingthur pen danglok choki chokam amo sitame chingthur pon unji. Jongsi mesen atovar ave pulote rong rup sitame keklar chen amatsi ave. Lasonsi Socheng Dentaghat constituency angkang kedamtang ningkan ko-an pen lone Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen kelang pon kave. Sorkar pen thangnat kapale kavedet ajok Domroi ahavar Menkathar arong pen Ronghang arong adak abangke rat atum mesen kacheleng atovar avedet anpinlo. Bonta bangso ahavar arat sitame sorkar pen le langdamde thangnat kachingthur asai amo klempipedet sitame rat atum kacheleng abangke kenangsot pu mathasi inut aning keme abangphu Domroi Men Ingti arong amekar Welson Terang ahin pen tovar kasemar ponji aphan dihin akerap pipajir pon. Langdam pulote Socheng Dhenta ahavar mate a constituency along abangke Karbi Anglong Autonomous Council along sitame EM kelongdun kepaplutle pin adimlo. Bonta lapuson rat atum kemesen kacheleng atovar kavedet pu abangke local MAC ahin pen kelang kepangkre putong pupoma mate constituency arat aphan kachelang parpik ajoklo putong pupo. Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen rat aphan kelang kamatha pon do pu asonte lapuson inut abangphu rat aphan tovar kesemar pinangji athai avedetji apotlo. Ajat le pudam sitame Domroi Men Ingti arong pen Ronghang arong adak kadokave kilometer 4 sose ajak abangke inut rat aphan kamatha mate ning keme abangphu Welson Terang ahin pensi tovar semar pipondetlo. Bangso ajok halabangso ahavar arat atum lapuson aning keme abangphu aphansi longri arlo kenangsot binong. Lasi rat aphan kamatha pen alangli lapuson akhi kachepadamsi tovar kasemar pipon aputhak halabangso arat atum pen Welson Terang aphan kachoro pajirpon. News report, Karbi Anglong Live.